Nyob zoo, hnub no kuv yuav coj peb sawv daws tuaj mus saib lub qhov tsua Thab Phab na. Nyob rau ntawm lub qhov tsua no zoo nkauj kawg nkaus li, tab sis lub caij no tsis yog npus lawm ces tsis muaj leej twg tuaj lawm. Cov tib neeg tuaj saib ces yog tsawg lawm xwb. Ho yog thaum uas txog rau Nplog lub 30 ces neeg coob coob kawg nkaus li na. Lub qhov tsua no yog lub qhov tsua uas xeeb txawm puag thaum ub los. Tam sim no kuj tseem muaj ntau tsav ntau yam cov khoom uas qub qub nyob rau yav tag tab sis ces ib pliag peb mus saib seb puas pom na. Qhov chaw ntawm no nws yog qhov chaw uas lawv tso tswv ciab paj ntoos los mus teev hawm tus mlom nyob rau ntawm lub qhov tsua no. Nws kuj muaj ntau tsav ntau yam zoo nkauj npaum li no. Nyob rau cheeb tsam ntawm no ces cov tib neeg yeej tuaj ua si heev, cov neeg txawv teb chaws los los heev kawg kiag li. Lub qhov tsua no yog lub qhov tsua uas nws xeeb txawm los lawm ntev ntev na. Ho ntawm no los kuj yog ib co ntawv, cov ntawv no mas yog cov tib neeg tuaj mus rho hmoov na. Leej twg xav saib hmoov los yog hais tias rho hmoov, saib yus txoj hmoo zoo li cas, ces tuaj rho ntawv nyob rau ntawm no. Lub txaj ntawm no yog cov txaj puag txheej thaum ub na, cov txaj puag thaum ub uas sawv daws tau los nkaum nyob rau lub qhov tsua no. Ces tam sim no tshuav lub txaj no tseem zoo li no. Ib ntsis kuv mam li coj nej mus saib rau sab nrad seb ho tshuav dab tsi thiab dab tsi na. Tam sim no kuv yuav coj peb nkag mus sab nram no mus saib hais tias sab nram no zoo li cas. Lub qhov tsua no nws tshaj plaws rau sab roob sab puag tod, thiab nws zoo nkauj kawg nkaus li na, peb sawv daws mus saib. Neeg tuaj mus coob kawg li na, sawv daws tuaj mus saib lub qhov tsua ntawm no. Lub qhov tsua no yog ib lub qhov tsua uas nws yeej xeeb txawm thaj xaj thaum ub los lawm, zoo nkauj kawg kiag li. Yog leej twg xav pom los ho tuaj saib thiab na. Cov khoom no yog ib co khoom qub qub uas yeej nyob puag thaum ub es sawv daws los nkaum rau hauv lub qhov tsua no na, cov khoom no na. Yeej nyob nrog cov neeg thaum ub los poob rau lub qhov tsua no lawm. Tam sim no lawv los tu lub qhov tsua no ces ua chaw thoob thiauj rau sawv daws ua si, ces lawv mam li khaws tau cov khoom no coj los txawb zoo li no. Nws yog ib co qub mlom na, nyob li cov ntawm no na. Zoo li no na, tsis muaj taub hau tag li lawm, tshuav lub cev lawm xwb. Tam sim no los tshwm rau sab tom no na, qhov no yog lub roob sab tod los qhov no na, no ces nws ua ib lub caj qaum roob ces hauv no yog lub qhov tsua ces yog nyob rau sab no ces nws yog hla los rau sab tom uas Nplog zos na. Ho sab wb tuaj mas tsis yog sab tom Nplog zos, ces sab no nws yog los tshwm rau ib sab roob lawm. Mas nyob rau ntawm lub qhov tsua no nws kuj muaj ib lub qhov cos thiab muaj ntau ntau yam zoo nkauj tab sis mas kuj tuaj tau ntev ntev lawm thiab tsis tau tuaj li lawm, tam sim no tsis paub hais tias tej ntawd puas tseem nyob los tsis nyob lawm. Kuv mam li ho coj peb sawv daws mus saib seb tej qub txeeg qub teg puag thaum ub puas tseem nyob lawm na. Tus ntaiv tam sim no nyob rau ntawm no yog ib tus ntaiv uas qub qub puag thaum ub los lawm, lawv tseem khaws los txog rau niaj hnub niam no na, tus ntaiv no na. Tus ntaiv no lwj po tag li no li lawm, tsuas yog khaws ua paj vav xaj tseg lawm xwb. Tam sim no ces puas tag poob tag li no, tsuas yog hais tias lawv coj los ib rau ntawm no ua ib qho chaw cim cia hais tias yog yav ntuj thaum ub es cov los nyob rau lub qhov tsua no tsim tseg no na. Qhov chaw no nws kuj yog ib qhov chaw uas tsis ntub nag thiab qhuav qhuav thiab qhov chaw no dav dav. Mas nyob rau ntawm no tseem tshuav ib lub qub qhov cos na, tsis muaj tus cav cos lawm. Puag thaum i kuv tau tuaj ib zaug thiab tab sis mas lub sij hawm thaum kuv tau tuaj mas tseem muaj tus cav cos, tam sim no ces lwj tag li lawm na. Ces tshuav lub phaj cos ntawm no xwb. Qhov no yog lub qhov cos uas sawv daws tuav tuav txhuv nyob rau cheeb tsam ntawm lub qhov tsua no. Tam sim no tseem zoo nkauj li no, kuj lwj tag li lawm thiab. Puag thaum ub kuv tuaj yeej muaj ntau ntau yam nyob rau ntawm no kawg, tsis yog hais tias lub qhov cos xwb, muaj lwm yam thiab tab sis mas muaj tej nyuag pob txha ntau tsav ntau yam, tej nyuag koom tshuaj los yeej tseem muaj na, tam sim no tseem muaj nyob rau tom no, kuv mam coj nej mus saib. No na, qhov no tseem muaj ntau yam na, qhov no na, pob txha yog qhov ntawm no, No yog ib co pob txha na, nws yog tshuav ib tug lawm xwb. Thaj chaw no tej zaum kuj yog thaj chaw uas lawv khov mob nyob rau ntawm no thiab. No na yog cov koom tshuaj. Cov koom tshuaj no ntau ntau kawg nkaus li, puag pem lug puv nkaus thaj chaw no li. Ntau heev li na, cov koom tshuaj no yeej yog cov puag xab maim thaum ub los xwb na. Nyob rau thaj chaw lub qhov tsua no sab tom no ces yeej zoo li no tag nrho, cov koom tshuaj ces yeej ntau npaum li no. Ib txhia ces yog txhub tag li lawm, yog txhob txhub tag mas tseem ntau tshaj qhov no na. Tsaug zog pais tsev na, tam sim no na, tuaj saib qhov tsua tag lawm ces pais tsev na, nqis kab no lawm puag hauv na. Deb kawg nkaus li thiab, mus ko taw deb deb mam li txog tsheb na.